Helo, da ni yma yn Gŵyl Weithiau Gollen yn trio Caroline's Pesto efo classic basil a sun-dried tomato. Gyntaf rydyn ni'n trio classic basil. Ah. Mae'n andros o watery. Dwi'n licio hwn. Lot o ddŵr yma. Ie. Mae hynna'n neud o'n neis. Mae yna mwy o dŵr na ddim byd arall. Mae'r um, ma blasiau'n mynd yn dda hefo'i gilydd. Ie. Olew, iawn. Hwn di'r gorau. Hwn di'r gorau eto. Da ni erioed wedi trio. 10 allan o 10. 10. 10 allan o 10. 10 allan o 10. Deg. Sut fi'n rhoi llai o Deg, dŵr a olew? Ok, rwan ni'n mynd mewn i'r sun-dried tomato yma. Dau o hyn. Dip down. Very nice. Mae ma hwn yn neisiach na hwn. Na. Don't be offensive to my classic basil, la. Dwi'n offrin yma'n well. Ie, yeah, mae hwn yn gwell. Dwi ddim. Gen i mwy o biscuit. Ti'n order sydd o biscuits, cael fwy.